السلام عليكم. في هذه السلسلة ديال الفيديوهات غادي نصحح فيها تمارين خديتهم من بزاف ديال النماذج. الفرد الثاني، الدورة الأولى، كونترول نيميرو 2 سيمستر 1. في هذا الفيديو غادي نصحح ليكزيرسيس 2 اللي كما تلاحظوا عليه 6 لي بوين. بالنسبة لي زوتر زيكزيرسيس غتلقاو لو لين ديالهم في الديسكريبسيون وفي لي كومونتير ديال هذا الفيديو. Soit A et B deux nombres réels tels que la valeur absolue de A-1 est inférieure strictement à 1 sur 2 et la valeur absolue de B-1 sur 2 est inférieure strictement à 1 sur 6. Nous la première question. Montrez que 1 sur 2 est inférieur strictement à A et inférieur strictement à 3 sur 2. Et 1 sur 3 est inférieur strictement à B est inférieur strictement à 2 sur 3. شوفنا في الدرس أن هاد l'inégalité, la valeur absolue de x inférieure strictement à r, tel que x est un nombre réel, ou r est un nombre réel positif, تعني signifie que moins r inférieur strictement à x inférieur strictement à r. هاد la proposition هي اللي غادي نستعملو باش نستنتجو هاد لي دو زونكادرومون انطلاقا من هاد لي دو زينيغاليتي. غادي نكتبو on a la valeur absolue de A-1 est inférieure strictement à 1 sur 2 et la valeur absolue de B-1 sur 2 est inférieure strictement à 1 sur 6. Donc باستعمال هاد la proposition غنستنتجو أن A-1 اللي هي اللي تتلعب الدور ديال x A-1 inférieur strictement à 1 sur 2 اللي تلعب الدور ديال r هنا هو 1 sur 2 و supérieur strictement من moins 1 sur 2 اي هنا كذلك اللي تلعب الدور ديال x هو b moins 1 sur 2 واللي تلعب الدور ديال r هو 1 sur 6 اي b moins 1 sur 2 inférieur strictement من 1 sur 6 supérieur strictement من moins 1 sur 6. دونك ودابا باش نحصل على ان انكادغومون ديال ا غادي نزيد واحد على هاد لا دوبل انيغاليتي، لان فاش غنزيد واحد غتولي عندي هنا ا ناقص واحد زائد واحد، ناقص واحد زائد واحد هي زيرو، غيبقى ليا غير ا في الوسط. اذا غادي نزيد واحد ناقص واحد على جوج زائد واحد اصغر من ا ناقص واحد زائد واحد اصغر قطعا من واحد على جوج زائد واحد. كما تلاحظوا زدنا واحد اي، وهنا باش ما تبقاش عندي هاد ناقص واحد على جوج بنفس الطريقة غادي نزيد واحد على جوج، ناقص واحد على ستة زائد واحد على جوج انفيريور ستريكتومون بي ناقص واحد على جوج زائد واحد على جوج. دابا كما تلاحظوا يبقى عندي هنا غير بي، حيت ناقص واحد على جوج زائد واحد على جوج هي زيرو، انفيريور ستريكتومون واحد على ستة زائد واحد على جوج. كما تلاحظوا زدنا واحد على جوج، دونك ناقص واحد على جوج زائد واحد اللي هي واحد ناقص واحد على جوج هي غادي واحد المقام جوج، واحد في جوج هي جوج ناقص واحد، جوج ناقص واحد هي واحد، دونك إيكال ان سور دو. إذا هنا غنديرو واحد على جوج انفيريور ستريكتومون أ ناقص واحد زائد واحد هي زيرو، انفيريور ستريكتومون واحد على جوج زائد واحد، نحسبوها حتى هي واحد على جوج زائد واحد تتساوي غنوحد المقام هو جوج، واحد زائد واحد في جوج هي جوج، دونك إيكال 3 sur 2. اي غادي نحسبو هاد لو نومبر، ناقص واحد على ستة
زائد 1 على 2 غادي نوحد المقام، مقام الواحد هو 6. 2 ضربتها في 3 باش عطاتني 6، إذا حتى الفوق غادي نضرب في 3. دونك إيكال 6 ناقص 1 زائد 3 هي 2، و 2 على 6 هي 1 على 3. إذا هنا غنديرو 1 على 3 انفيريور ستريكتومون من بي انفيريور ستريكتومون، وهاد لو نومبر إلا حسبناه غنلقاوه تيساوي 2 sur 3. ننتقلو دابا لا دوزيام كيستيون. encadrer chacun des nombres a moins b a sur b ناقص 3ab racine ديال ab. نبداو ب a moins b، نكتبو encadrant a moins b باش المصحح يعرف اين نومبر راك خدام. ديجا في لا بروميير كيستيون لقينا ان encadrement ديال a et un encadrement ديال b. on a 1 sur 2 inférieur strictement à inférieur strictement 3 sur 2 et 1 sur 3 inférieur strictement b inférieur strictement 2 sur 3. هنا attention ما شفنا حتى شي proposition اللي تتعطينا directement un encadrement ديال a moins b. a moins b تتساوي a plus moins b. اولا غادي نلقاو ان encadrement ديال moins b، وعاد غادي نستنتجو ان encadrement ديال a plus moins b اللي هي a moins b. اذا غادي نكتبو دونك ونلقاو بعدا ان encadrement ديال moins b. نعاودو هادي 1 على 2 inférieur strictement a inférieur strictement 3 sur 2 et moins b. attention فاش تنضربو في لو موان لوردر تيتقلب. moins fois 1 sur 3 هي moins 1 sur 3 غتولي هنا، و moins 2 sur 3 غتولي هنا. دونك ودابا عاد غادي نستنتجو ان encadrement ديال a moins b. دونك a plus moins b est inférieur strictement 3 sur 2 plus moins 1 sur 3 supérieur strictement 1 sur 2 plus moins 2 sur 3. Donc غادي نحسبو هاد لو نومبر 1 sur 2 moins 2 sur 3 égale 2 fois 3 est 6, 1 fois 3 est 3, moins 2 fois 2 est 4, 3 moins 4 est moins 1. إذا هاد لو نومبر تيساوي moins 1 sur 6 inférieur strictement a plus moins b est a moins b inférieur strictement نحسبو هاد لو نومبر 3 sur 2 moins 1 sur 3 égale 2 fois 3 est 6, 3 fois 3 est 9, moins 1 fois 2 il y a 2, égale donc 7 sur 6. Donc voilà un encadrement de A moins B. ننتقلو دابا ل A sur B. encadrant A sur B. حتى هنا attention ما كاينه حتى شي proposition في الدرس اللي تتعطينا directement un encadrement ديال A sur B. A sur B تتساوي A في 1 على B. أول حاجة غادي نلقاو ان encadrement ديال 1 sur B، ومن بعد عاد غادي نستنتجو ان encadrement ديال A fois 1 sur B اللي هي A sur B. إذن أول حاجة غادي نلقاو ان encadrement ديال 1 sur B. Donc 1 sur 2 est inférieur strictement à inférieur strictement 3 sur 2 et
شفنا في الدرس أنه إذا كان عندنا x inférieur strictement من y inférieur strictement من z، alors يمكن لنا نستنتجو أن واحد على y est inférieur strictement من واحد على x و supérieur strictement من واحد على z، ولكن avec la condition que هاد les trois nombres يكونوا strictement positifs. هنا عندنا واحد على ثلاثة est un nombre strictement positif، إذا b est un nombre strictement positif حيت b راه كبار من واحد على ثلاثة، وهاد لو nombre bien sûr est un nombre strictement positif، donc يمكن لينا نستنتجو أن واحد على b est inférieur strictement المقلوب ديال واحد على ثلاثة هو ثلاثة، نحطو هنا supérieur strictement المقلوب ديال جوج على ثلاثة هو ثلاثة على جوج. دونك بما أن هاد لي nombres sont positifs، alors يمكن لي نستنتج أن a fois 1 sur b a fois 1 sur b inférieur strictement 3 sur 2 fois 3 supérieur strictement واحد على جوج fois 3 على جوج، دونك واحد في 3 هي 3، جوج في جوج هي 4. inférieur strictement a في واحد على b هي a sur b inférieur strictement 3 في 3 هي 9، donc 9 على 2. Donc voilà un encadrement de a sur b. ننتقلو دابا ل moins 3 ab. أول حاجة غادي نونكادري a fois b، donc هاد لي nombres كيما تلاحظوا sont positifs كاملين sont positifs، donc يمكن لي ندير لو برودوي تيرم à terme باش نستنتج ان encadrement ديال a fois b a fois b inférieur strictement 3 sur 2 fois 2 sur 3 supérieur strictement 1 sur 2 fois 1 sur 3. Donc 1 sur 2 fois 1 sur 3 est 1 sur 6 inférieur strictement a fois b inférieur strictement 3 sur 2 fois 2 sur 3 هي 1، 3 غادي تختزل مع 3 و 2 مع هاد لو 2، دونك هاد لو برودوي إيكال 1. دابا غادي نضرب في ناقص 3، دونك ناقص 3 ا بي، مي اتونسيون هنا ناقص 3 est un nombre strictement négatif، إذا لوغدر غادي تشونجا. ناقص 3 في 1 على 6 غادي نحطوها هنا، ناقص 3 في 1 على 6 supérieur strictement ناقص 3 في 1 اللي هي ناقص 3، دونك ناقص 3 inférieur strictement من ناقص 3 ا بي inférieur strictement 1 على 6 هي 1 على 3 في جوج، إذا غتختزل هاد لو 3 مع هاد لو 3 غتبقى لينا ناقص 1 على جوج. Donc voilà un encadrement de moins 3 AB. دابا ننتقلو للغاسين دو A fois B. تلاحظوا هنا أننا ديجا لقينا un encadrement ديال A fois B. إذن on peut facilement déduire un encadrement ديال غاسين دو A fois B. Comme 1 sur 6 est inférieur strictement A fois B inférieur strictement à 1. Donc racine ديال 1 على 6 inférieur strictement من racine ديال a fois b inférieur strictement من racine ديال 1. donc racine ديال 1 على 6 هي 1 على racine de 6،
نضربو في غاسين دو 6 الفوق والتحت باش نحيدو لا غاسين من المقام. إذا غتولي عندنا غاسين دو 6 sur 6. غاسين دو 6 فوا غاسين دو 6 هي 6. دونك هنا غادي نحطو غاسين دو 6 sur 6 inférieur strictement racine de AB inférieur strictement racine de 1 اللي هي 1. Voilà un encadrement ديال racine de A fois B. ننتقلوا دابا la question 3. Développer A plus 2 à la puissance 3. غادي نستعملوا هاد l'identité remarquable x plus y à la puissance 3 égale x à la puissance 3 زائد 3 x carré y زائد 3 x y carré plus y à la puissance 3. On a donc a plus 2 à la puissance 3 égale a à la puissance 3 plus 3 a carré fois 2 plus 3a fois 2 au carré plus 2 à la puissance 3 égale a à la puissance 3 plus 3 fois 2 est 6. Donc on a 6 a carré plus 3 fois 2 au carré. Il y a 3 fois 4, il y a 12. Donc on a 12a plus 2 à la puissance 3. Il y a 2 fois 2 fois 2. Il y a 4 fois 2. Il y a 8. ننتقلوا دابا la question 4. On pose a égale le nombre. Vérifier que a égale 8 زائد 12a. Question 4. غادي نكتبو on a ونحسبو a égale a زائد 2 à la puissance 3 ناقص 6 plus a fois a carré. هذه déjà حسبناها في la question précédente. a plus 2 à la puissance 3 هي a à la puissance 3 plus 6 a carré plus 12a plus 8 moins غادي نديفلوبيو هاد لو برودوي 6 في a carré هي 6 a carré زائد a fois a au carré هي a à la puissance 3 égale a à la puissance 3 زائد 6 a carré زائد 12a زائد 8 ناقص 6 a carré ناقص a à la puissance 3 a à la puissance 3 غادي تمشي مع moins a à la puissance 3 و 6 a carré ناقص 6 a carré هي 0. إذا غتبقى لينا 12a زائد 8. Donc a égale 8 plus 12a égale 8 plus 12a. Puis donner un encadrement de a. نستعملوا هاد l'expression bien sûr باش نلقاو un encadrement ديال a. ما غاديش نستعملوا هادي لأن هادي est plus simple على هادي. On a déjà un encadrement ديال a. On a 1 على 2 inférieur strictement a inférieur strictement 3 sur 2. غادي نضرب في 12 باش نلقى un encadrement ديال 12a. Donc 12 في 1 على 2 inférieur strictement 12 fois a اللي هي 12a inférieur strictement 12 في 3 على 2. Donc 12 في 1 على 2 هي 12 على 2 هي 6 inférieur strictement 12a inférieur strictement 12 هي 6 في 2 اختزلوا هاد 2 مع هاد 2 و 6 في 3 هي 18. ودابا غادي نزيد 8 باش نلقى ان encadrement ديال 8 زائد 12a. دونك نلقى ان encadrement ديال a.
دونك 8 زائد 6 انفيريور ستريكتومون 8 زائد 12 أ انفيريور ستريكتومون 8 زائد 18. دونك 8 زائد 6 هي 14 انفيريور ستريكتومون هذه هي أ انفيريور ستريكتومون 8 زائد 18 هي 26. دونك فوالا ان انكادغومون ديال أ. تحياتي ونلتقي في الفيديو القادم.